Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq nya siqnya. Aqsaq saq ngae keuvni nawr saqjav zir. Jaqlaeq laeqma bawlar ngae nan, nawr ngar dawrpae jawq nar ngar maqguv. Ngar noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae khawf, shaq ngae khawf, ngaq-euq gardzer nawr jawrluf mae. Miqyaer ngaq nae armyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maqpov maqpar. Miqyaer miqnan iqnan hawr-eu mqmaq maqbyav zarzir tiqkawv. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Jarlif yawoer dmq lafkhoer Miqyaer Yawsanr yawgor-anr nae haw-eu hawkhaeq-eu garkawv mae. Aqdui Jarlif yawoer dmq-anr gui ngae, maeqtsoeq guf-eu lof-aer muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer maqngeur nar, Miqyaer Yawsanr-euq garkawv guf-anr taq-euq gar guimawr ngae, laqkhaq caerlar-awr ghaq yalar-eu mae. Miqyaer smr ghaq tiq ghaq taef-aer pyeuf-eu mae. Aqda Miqyaer, Yaqyo Miqyaer, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer smr ghaq khawf tiq ghaq taef-aer pyeuf-eu, yawshaef khanqsaer byacaevni dovlar-eu uqtaf, laqkhaq caerlar paq-aer aqyawf ghaq aqyawf-aer yawqha-euq gar yawqha, yawqha-euq dzerdzaq-anr yawqha mrbyan luf-eu gar mawrlar-euq mae. Mqmir bae-euq gar nae Sanqpaq Yeqsur yaqkale-eu yamq-anr keuvni Miqyaer Yawsanr mr-eu gar-aq, tsawrhaqzaq Miqyaer-anr bisiq nyalarni mr-eu khawr-eu huiqdzaeq dzaeq-eu jeq-aq, Kali-anr bisiq nyalarni mr-eu heu mae. Khoer-aq, arsaq saq-euq nan-anr yawqjeq navluf uqduq duqlar ngae, mqmaq maqbyav yarzir yawshaef khanqsaer Kali-anr nae bidov lar-eu gharduq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer jawrle-awr mr-eu gar-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq yan khawr-eu mrjeq sarkawv-anr tafler-eu garma toeqmaeq-awr uvlanr-eu gharduq mae. Khoeruqtaf, tsawrhaqzaq zirga janrga hawr-eu Irsaqleqlav tsawrhaq aqyawfmaf-euq kakhof-eu ghaq jawrgar aqjox-aer ghoflar nya-eu garkawv toeqmaeq naeqlaf-euq mae. Heu taef-aer maqngeur-eu, aqkar maeqhu paw heulof-aer yapyeuf lar laer aertaq-euq maqkeuv lar-euq 800 khof jav ngae nae aertaq-euq mae. Heujeur ir-euq nar, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq aryamq arlawr pyeuflar-eu keuvle-euq garkawv, Jarlif yawoer dmq lafkhoer toeqmaeq taq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq saevdzeuf, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer gar mr-eu ardanq bae-eu sanqbof-anr nae panmaeq-eu sanqbof arsaq saq-eu dmq-anr keuvni mrtaq-euq byacaevni mawrlar-eu mae. Ardanq bae-eu sanqbof dmq lafkhoer yawhuiq tiq yawnyir nyiq-anr hawngae, mqmir bae-euq ghaq pyeuf-awr, ghaqkhaer sanqbof yawhuiq nyiq yawnyir 37, 34, yawhuiq nyiq yawnyir 37 hawr-eu 47 lafkhoer parhaw ngae, Kalizaq armur bae-euq ghaq pyeuf-eu uqtaf, panmaeq-eu sanqbof lafkhoer-aq, kakhof-eu jeq khageuf lar-awq laer kur-eu ghaq pyeuf-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 22 yawnyir 17, yawhuiq 22 yawnyir 17 lafkhoer aer-eu, Yawsanr Miqyaer khawr-eu miqshuif aer-eu, Lar-awq, yagaq-eu tsawrhaq deuq-anr khawf lar-awq laer kur-awr, ircuf maeq-eu tsawrhaq deuq khawf lar-awq. Khardawr mawf-eu tsawrhaq yawqghaq navluf daef-eu jeq bif-eu ircuf yawf ngaef-aer dawrlar-awq laer aer-eu mae. Teumirnae, Yawsanr Miqyaer-euq garkawv aqjox-aer ghae-awr, aqjeq jeq mr-eu nga laer yawmuiq-aer siqnya-awr, cawqcawq-eu lafkhoer daef-eu tsaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq Yawsanr aqjox-aer ghae la? Miqyaer-euq Yawsanr-aq, nuijeq nuidzer maqngeur-a. Tiq ghaq pyeuf-eu mae. Yeqsur aer-eu, Yawsanr Miqyaer-aq, Aqda jawrgar nae oe-euq mae. Nawmaf-anr bi cawba-eu gharduq ngar aqyawf-anr nawmaf jawrgar bi oe ma. Aqyawf-aq, Aqda-anr nae dovle-euq yawtsaq yawdawr-euq Yawsanr mae. Aqyawf oekeuv ngae, ngaq-euq garkawv sarkir kamq taef-a. Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf-anr dawrcoeni aernaeq nya. Ngar ghofler-eu-aq, nawmaf-euq gharduq yawmuiq mae. Aqjeq mirnae aernar, ngar maqghofler nar, cawba-eu ghaq nawmaf jawrgar maqoe-a. Aerkhawf, ngar ghawq-ir nar, ngar aqyawf-anr nawmaf jawrgar khaerghae lef ma. Aqyawf oekeuv ngae, iqbax-euq garkawv, tsaq-eu dawr-eu garkawv hawr-eu, yarkhaq dar-eu garkawv aqyawf mirtsaqzaq-anr yawlaeq toeqmaeq naeq taef-a. Aerkhawf, yawtsaq yawdawr-euq Yawsanr oekeuv ngae, nawmaf yawtsaq yawdawr dawqtawvluf-anr siqnya larni aqyawf sheuqmaeq naeqlaf taef-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq, aqyawf-euq aryaq zmq-awr maqngaeq-a. Aerkhawf, aqyawf nae kharya gaq-eu jeq aqyawf ngaeq-awr, aqkar pyeuflar-eu garkawv deuq khawf, aqyawf nawmaf-anr aernaeq laf taef-a. Yawsanr Miqyaer-aq, khoerjeq heujeq maqngeur-a. Aqyawf-aq, ghaq khawr-eu baoq taef khawf maqngeur-a. Miqyaer smr ghaq, aqyawf khawf Miqyaer tiq ghaq pyeuf-eu mae. Mqmir bae ngae, Aqda Miqyaer khawr-eu Zaqyo Miqyaer pyeuf-eu Yeqsur naeq-aer tiqkawv lof-aer mqmir heu bae-euq mae. Mirtsaq tanqkhawr khawr-eu pyawqnaq maqsiq larni yawbawq yawlanr-aer ciqcurni javluf ngae, Miqyaer-euq baoq ircuf khoertav canluf-eu mae. Khoernar, Miqyaer dawq bif-awr, yawshaef javle-awq laer aerngae, yawshaef javle-euq mae. Khoernar, aqduimaf-euq arghaer-anr dur-eu tsawrhaqzaq deuq-anr baekar-eu aqyawfmaf aqdui-anr dur-awr, ngaqshaq ngaqder deuq khoertav maqaer, bawrtsanq jeqzaq khawr-eu cu nya-eu jeqzaq, yawyan deuq yawhuiq yawnyir dawqtawvluf-eu khoertav baoq jav taef-a laer Miqyaer aer-eu mae. Khoernar, Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer heulof-aer aer-eu mae. Nymq-mr pov-aq, tsawrhaq heughaq aqdui-anr durlar ghaq-awr, yawmuiq yawdoer tserpav nya-eu yaqsiq tsawrganr khawf anrlar ghaq-euq mae. Heugar parbi jawr-awr daef-eu saflar bif-eu arbawr-euq arsiq pyavdzaq pyavdzaq-aer jawr nar, mqmaq maqbyav yarzir maqshirni aqyawf daef taef-a. Khoerlof-aer maqgeuf nya-a laer Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer smr ghaq khawf tiq ghaq pyeuf-eu Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-aq, Aqda Miqyaer-anr nae sarjax dzaqtaq-eu lof-aer oe-euq mae. Aqyawf-aq, Miqyaer-anr nae oe-euq Miqyaer pyeuf-eu mae. Aqyawf-aq, Miqyaer pyeuf-eu Miqyaer smr ghaq tiq ghaq mae. Mqmir maqbae minav-aer nae jawrluf mae. Yawbae ngae nae Miqyaer siqnya-awr noeqcaev taq-eu lof-aer, Yeqsur aqcawq-euq aqlaf lafkhoer ya anr ir-eu mae. Nawmaf zanrdawq khofdawq-anr leur-euq deuq-euq aqlaf-anr ghoe-awr, aqyawf-anr lafyaq khoertav taftaeq-awr saef-eu mae. Jarlif yawoer dmq lafkhoer, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer tsawrhaq naeq-aer maqjawr le ni oe oe-aer ghofdav ler-euq mae. Garkawv tiqjeq javlar nar, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq-anr dawqcaf dawqjawr mrle-eu laer oe-awr nae, garkawv khoer mrluiv jir nar, par ghofdav ler-awr, garkawv par jav nar, par oe ka laer teulof-aer jawr-euq Jarlif lafkhoer hawngae byacaevni mawrlar-eu mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer, Yeqsur Kali-euq lafkhoer khawf jawr-awr, Kali-euq khoertav khawf jawr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Beqdeqgordeq buiq-eu yawbui ngae nan-anr, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer saef ka lef-awr, jan-eu Kalizaq deuq naeq-aer bijawr le-eu mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-aq, Aqda Miqyaer nae aertaq-euq dawqma sarjax khoer mae. Ghaqkhaer yawhuiq 1 yawnyir 4, yawhuiq 1 yawnyir 4 lafkhoer aer-eu, Yeqsur aqyawfmaf naeq-aer uiqler-awr jawr ngae, zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae taqdov-ir siq. Aqda Miqyaer nae aertaq-euq dawqma sarjax-anr nawmaf dawqtawq siq laer, Yeqsur aqyawfmaf-anr dawq bif-eu mae. Yeqsur aer-eu, Garkawv heu-aq, ngar aer-eu gar nawmaf yagaq-eu mae. Yorhaq ircuf nae bartirsaq mrnaeq-eu mae. Aerkhawf, aqkar nar, nawmaf ghawqmyanr maqghae-aer, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer tsawrmyanr uqmov bartirsaq ya hageuf taef-a laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr-aq Miqyaer mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq Yawsanr mae. Khoermirnae, aqyawf-anr uqduq khar tanq-eu tsawrhaq, yawsanr lafkhoer khawr-eu yawtsaq yawdawr lafkhoer uqduq yatanq mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr ghaq khawf, Miqyaer lof-aer, Yeqsur lof-aer Miqyaer pyeuf-eu mae. Muiq-eu shawr-eu Miqyaer Yawsanr khawf, Miqyaer-euq saevdzeuf yawmuiq dawqtawvluf anrjir-eu mae. Aqda Miqyaer, Zaqyo Miqyaer, Yeqsur naeq-aer tiqkawv lof-aer diq-awr, tiqkawv lof-aer mqmaq maqbyav yarzir daef-awr jawrluf-eu Miqyaer mae. Miqyaer Yawsanr, Kali-euq Yawsanr hawr-eu, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-aq, tiq ghaq taef-aer pyeuf-awr tiqgar dur mae. Muiq-eu shawr-eu Miqyaer-euq Yawsanr-aq, yawmuiq yawshawr mae. Muiq-eu shawr-eu yawsanr-aq, ghawqmya ghaq maqjawr-a. Tiq ghaq taef-aer jawr-eu mae. Yawshawr laer aer-eu-aq, yawmuiq yawshawr yawzeu bawlar paq-aer ghae-eu tserpav dov taq-eu laer aermawf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer kharmr-eu jeq-aq, muiqdui shawr duidui-awr, tsaqdui dawr duidui-eu mae. Bym dui byan duidui-awr, tiqjeq-iq aerkhar maqya ni byan-eu mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-aq, yawsanr mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr, Yawshawr Miqyaer-aq, tiqpov tiqnav khaqkhoeq lof-aer bimawr nya khawf, maqnyaef taeq nya, maqmawr lar. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-aq, aqyawf khar noeq khar lo lof-aer luvlav mrnya-eu, maqka lanr taq nya-eu, yawdui maqbaw-eu yawsanr mae. Jaqlaer-aq, khar baw ghae mawf-eu paw baw ghae-eu mae. Nawr jaqlaer bawluf-eu tersar-anr gaqnya-eu khawf, aqgeu gar nae bawlaf-awr, aqgeu paw baw ghae-eu nga laer maqsiq nya. Teugar durni, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr nae daefle-euq tsawrhaq yawqghaq navluf khawf, khoerlof-aer dur mae. Sanqpaq Miqyaer-aq, muiq-eu shawr-eu Yawsanr pyeuf-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-euq Yawsanr aqgeu gar jawr nar, khoergar buq-ir-eu jeq jav mae. Smr ghaq khawf tiq ghaq taef-aer pyeuf-eu Miqyaer mae. Yawqjeq navluf siqnya-awr, yawqgar navluf jawrnya-eu uqtaf, yawqjeq navluf janrnya-eu baoq anr-eu mae. Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nawmaf-euq khoertav yafkale ngae, nawmaf baoq ya taef-a laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-aq, byan duidui-eu Miqyaer mae. Yawqjeq navluf siqnya-awr, dawqtawvluf siqnya-eu tsawrganr dawqtawvluf anr-eu mae. Miqyaer aqyawf-euq Yawsanr-anr ghoe-awr, heudeuq aqdui-anr panmaeq naeqlaf-euq mae. Muiq-eu Yawsanr-aq, yawqjeq navluf-anr povtser haw-awr, Miqyaer-anr taf-eu nafdui dui-eu jeq-anr khawf povtser dov-eu mae. Aqyawf yawqgar navluf khawf jawr-eu mae. Yawqjeq navluf janrnya-eu baoq dawqtawvluf anr-eu mae. Li-eu maqbaw ni daef-awr, aqmyanluf mqmaq maqbyav yazir keuvni daef-eu ghaq pyeuf-eu mae. Maeqhu paw-euq garkawv khawf siqnya-awr, aqkar maeqhu paw pyeuflar-eu laer ghae-eu jeq khawf siqnya mae. Dawqtawvluf-anr uvlanr luf-awr, yawqjeq navluf-eu khoertav sanqpaq mae. Yawsanr Miqyaer-aq, saevdzeuf arghaer baw mae. Yasiq tsawrganr ghovsiq ghovshaw nya-eu jeq tiqbyan ni anr-eu mae. Yasiq tsawrganr anr-eu lafkhoer mrdov shardov lef-eu mae. Aqyawf-aq, yawqjeq navluf siqnya mae. Tsawrhaq-euq nuima-anr povtser haw-eu Miqyaer-aq, Yawsanr Miqyaer-euq nuima-anr siqnya mae. Yawsanr Miqyaer Kalizaq-euq gharduq, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer guiqlanq shardan-eu mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq irjir-eu tae mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq irjir-eu tae mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, Yeqsur-aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr hawr-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuq lanma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq-anr yajawr le mae. Shiqbuq lanma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar heusiq khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zuirjir ngae tiqnan shiqbuq lanma arsaq yarsaq ir jir-eu taef mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr hawr-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuq lanma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr hawr-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuq lanma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq ngar siqnya. Arsaq saq ngae keuvni nawr saqjav zir. Jaqlaeq laeqma bawlar ngae nan, nawr ngar dawrpae jawr nar ngar maqguv. Ngar noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae khawf, shaq ngae khawf, ngaq-euq gardzer nawr jawrluf mae. nuisar ngae keuvni nawr saqbyav zir. Jalaeq laeq maqbaw lar ngae nan, nawr ngar dawrpae jawr nar ngar maqguv. Ngar noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae khawf, shaq ngae khawf, ngaq-euq gardzer nawr jawrluf mae. Miqyaer ngaq nae aqmyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maqpov maqpar. Miqyaer miqnan iqnan haw-eu mqmaq maqbyav zarzir tir. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.